Gadaan ang 29 anyos na motorcycle driver. Makalihis na aksidente ining makabangga sa sarong nakaparadang truck sa Purok 7, Barangay Kinaleta, Baco City. Kasuod mga 1:50 nin maagahon kan Pebrero 17. Pigbisto ang motorcycle rider na si alias Romy. Residente kanaw ng bita na lugar. Pigbisto man ang driver ka nakaparadang truck na si alias Ben, 37 anyos, residente kan Virac, Catanduanes. Susog sa investigasyon kan Tabaco City Police Station. Gikan sa sarong pagtiripon sa Barangay San Roque parehong syudad, pauli na kuta ang biktima sa saindang residensya. Nakaparada naman sa gilid tinampo ang truck mantang nagpapakliran sa Tabaco Port ang driver kaini nga ni makabiyahe pasiring sa isla. Alagad da inari paro kan biktima ang truck na naulisa sa iyang pagkakadiskwido. Sa kusog kan impact nagsapo nin seryosong lugad sa iyang hawak ang biktima. Tulo siyang ipigdara sa Ziga Memorial District Hospital asin ipigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center alagad binawian man sa nanin buhay. Pero hindi siya nakagilid masyado kasi anyway ang area naman na yun, hindi yun parking area. Naka-usli yung kanilang, although may marami kasing truck na going Catanduanes, naging nilang tamba itong going Catanduanes ito. Dito sila nag-park habang hinaantay yung go signal ng mga ng Port Authority na magpumasok sila sa gate 2 ng Tabaco City Port. Napag-araman man kan PNP na nasa impluwensya nin alak ang biktima kan madiskwido. Actually, for na information, yung nakausap din namin yung family kahapon. Although medyo masakit sa parte nila, dahil sa nangyari na, ngayong araw magkakaroon din sila ng settlement. Pupunawari sila sa kawan. Pero hindi naman natin pinapangunaan. Pero yung trabaho ng Tabaco PNP is to file a case against them. Kasi kailangan natin protektahan ng ating mga motorista at mga kababayan. Pwede sir naman na masaangatanin kasong obstruction as in reckless imprudence resulting to damage to properties as in homicide ang truck driver. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.